Genel elektrik buzdolabı. Sol taraf soğutuyor. Sağ tarafta soğutma yok. Şimdi ona müdahale edeceğiz. Buraya ne gösterelim. Şimdi cihaz bloke olduğu için, eritme yapmadığı için böyle karlama var. Şimdi biz bunun rezistanslarını kontrol edeceğiz. Bir metal termostat ve timer saati kontrol edeceğiz. Buzdolabı 110 volt. Genel elektrik olduğu için çok fazla karlama yapmış. Nedeni de tabi buradaki timer saatimiz. Timer saati de 110 olduğu için elimizde de Allah'tan 110 volt timer saatimiz var. 0. Daha kullanılmamış. Bunu kullanacağız. Timer saatinin buradaki karlamanın nedeni şu. Timer saat bozulduğu için eritmeye girmemiş buzdolabı. Karlama miktarı fazla olduğundan sağ tarafta soğutma zayıftı. Şimdi parçayı değiştireceğiz. Sonra tekrar toplayacağız cihazı. Büyük bir olasılıkla timer saatinin dışında başka bir şey çıkmayacak. Timer saatimizi değiştirdik. Çıkan timer saatimiz bu.
Cihazı testi aldık. Eritme süresini bekliyoruz. Daha sonra dolabımızı toplayacağız. İşte 110 volt. Elimizdeki timer saati de orijinal 110 volt. Evet, parçamızı değiştirdik. Temizliğimizi yaptık. Buzdolabımız çalışmaya başladı. Buzdolaplarını tamir etmek istiyorsan fazla şişmanlamayacaksın. Kilo almayacaksın.